Eho, num doces delphinum natare, delphinum natare doces. Quid significat? Est proverbium, est proverbium antiquum, et quid significat? Ecce, delphinus, quattuor delphini, non mihi creditis? Secundum sculptorem est delphinus. Ego non sum sculptor, et nolo delphinum natare docere. Est proverbium. Etiam Latine aliud habemus proverbium, quod est sus Minervam docet. Minerva est Athena, est sapientissima omnium deorum. Et quis est sus, quis est porcus, qui velit docere Minervam, deam sapientiae? Non decet, non decet. Similiter, delphinus natat in mari, et hac de causa si nos, homines, natare docemus delphinum, erramus. Ubi sum? Romae sum. Et in platea, in foro Barberini. Audio Romanos. Et qua lingua loquuntur Romani? Binis linguis, et Italice loquuntur et dialecto Romanorum, in Romana dialecto. Ego legi de hac dialecto Romana, et scio principia, et grammatica, et regulas, et audio, ausculto Romanum quendam loquentem ea dialecto, sed non secundum regulas, quas ego novi, non secundum normas, quas novi. Si ego corrigo hunc Romanum dicens, ah, sed brave ut eris dialecto Romana, delphinum natare docio, sus Minervam docio, et brave facio. Vos vero, quomodo et quando utamini hoc proverbio, delphinum natare doces, vel etiam sus Minervam docet? Valete.